Isang delikadong tao. Kilala siya bilang isang mahusay at produktibong negosyante. Taos-pusong tumutulong sa mga nangangailangan. Partikular na sa kanilang lugar. Siya si Bebot Meranya Bona, o mas kilala ng lahat sa tawag ng Lolo Bebot. Ako tabi si Bebot Bona. Hindi ako nagdakula sa Lagonoy. Hindi sa San Isidro Norte. Hindi ako nag-elementary diyan sa Lagonoy Central School. Pag high school, nag-eskwela ako sa Naga, sa Ateneo, Ateneo de Naga. College, nagpa-Manila ako. Sa UST ako nag-graduate. Nag-engineering ako. Pero nagduwa akong kurso. Nagkuha ako ng computer science. Natapos ko man pareho. Nag-board exam ako. Naipasar ko man. When I was 43, gusto ko na mag-retire. But even before nangyari ini, as a child, nahihiling ko sa mga magurang ko na nagtatabang sa mga pobre. Although limited, may dikit na sobra, nagtatabang sa ano, sa mga nangangaipuhan. So, kung iyan ang nahihiling mo, nagdadakula ka, magurang ka, iyo man yan ang gibuhon mo. Sabi ko, i-expand ko itong pagtabang sa pobre, sa Gawad Kalinga, mga programs na Arugkayan, pagtabang sa mga kabisto na medyo nagkurulang-kulang, nagpapahirahay ng mga harong, nagpapag-ibon ng harong, nagtatabang pang-tuition sa mga aki. Although, ako kaya ito, dahil ko man iyang pig-istorya, taang pagtubod ko, ang tunay na tabang, dahil nga ni dapat aram kasupig tabangan mo na tinabangan mo. Pag uli midigdi, pig enhance me itong livelihood program. Arog kang dyan sa East Coastal, may mga taro dyan mag-ibon ng samhod. So, hinanap ko gabos na direct source ka mga gamit ninda. Plastic rattan, straw, wire tire, gabos yan. Pati itong stick, pati itong sugbo, itong piglalag. Ako ang minabakal gabos, pigtatao ko duman sa mag-ibon ng samhod. Diyan sa San Sebastian, may mga parasira diyan. Apat na nabangka ang nabakal ko. Pigtao ko sa inda. Nagbakal kami ng mga lambat. So, mas magayong kaya ang arog ka na programang livelihood. Pigtatabangan mo, pero nagtatrabaho. Ngunit para sa iba, sino nga ba talaga si Bebot Bona? Halina't mas kilalanin natin siya bilang isang aktibong estudyante. Si Bebot, estudyante ko siya sa grade 5. Aktibo siya sa klase. Ang masasabi ko, talagang nagpursige siya. Nagpursige siya sa kanyang career. Naabot niya sa iyang wish na maging sarong modelo digdi sa Lagonoy. Tatao siyang magtabang. Puon sa mga saradit na aki hanggang sa Daracula, natatabangan niya. Kaya siya nga ni inapod na lolo, taang mga aki digdi sa palibot, pag nagdulog sa iya, maapod sa iya, lolo. Kaya iyoan ang bansag sa iya ngunyan, Lolo Bebot. Taang sabi ng mga aki, Lolo Bebot, iyo ini ang gusto ko. Kaya arog ka iyan ang apod ng mga aki sa iya. Kaya sabi ko nga ni, kung lolo siya sa mga aki, lolo na siya kang gabos. Pati ang mga nagpaparadyak, lolo man siya. Pagtatabangan niya man ang mga parapadyak, ang mga yaundigde sa norte na mayong mga trabaho, pagtatauan niya ng trabaho. Ayan si Bebot, mabuot sa gabos. Matulungin sa kanyang mga kababayan. Si uncle po, bako talaga kami blood related, pero gusto niya lang talagang inaapod siyang uncle, kaya lolo, manoy,
Sa pirang taon ko pong nabisto si Uncle, na-witness ko po gabus na pagtabang niya. Bako lang po digdi sa barangay me, kundi sa Bilog na Lagunoy. Feeding program po siya. Turo po siya sa tawong madaling dulukan na dahil naghahagad ning kapalit. And habo niya po itong iniistorya ang pagtabang niya. Very humble and down-to-earth person po si Uncle. Very grateful po ako kasi mayo-mayo man kami. And firme niyang sinasabi sa kuya na magsabi ka lang ngaya sa kuya kung anong kaipo mo sa eskwelahan. Example po itong pag-college ko po, kaipuhan ko ni laptop kasi sa course may required mag-ning laptop na gamiton. Tapos iyo po ito, tinuan niya po ako and I'm very grateful po kasi napakinabangan ko po itong Maray lalo na po kang pandemic kasi nag-online class. Ang tanda ko po ka itong sinasabi niya sa kopirme is sabi niya, ang ibang tao nga natatabangan niya ano pa daw ako, which is, na-appreciate ko kasi bako kami mag-anak, kumbaga, kang aki ako, tignan lang kami katunag, tignan lang kami nagkakarawat-kawa, tapos every time na mauli siya, pinapapun niya kami kasi gusto niya kaming mahiling, tinatuan niya kaming pasalubong, tapos pirmi kaming kinukumusta, hanggang sa makapagtapos po ako, siya mag-girara yung nagtatabang. Sobrang pasasalamat ko po kay Uncle kasi saro siya sa naging dahilan kung hadaw ta si gusto kong so dream ko, si pangarap ko is matutupad ko. Bako lang para sa ko, kundi para sa pamilya ko po. Para po dumad sa mga kabataan na arog ko na mayong-mayo man, magposige lang po kita kasi may mga tao na arog kay Uncle na udok sa bot ang pagtabang na sobrang grateful lalo na sa mga taga norte ta may Uncle Bebot kita na yaon lang pirme na madudulukan sa kung anong bagay. Si Bebot po aram na bistado na yan digdi sa Lagunoy na matinabang talaga. Pirme na po siyang nagtatabang sa maski sa ina barangay. Sa katunayan po ako ang pirme niyang kaiba-iba pang nagtatao po siya ng mga ayuda sa mga manlain-lain na barangay digdi sa Lagunoy lalong-lalo na po diyan sa Postales na barangay kang Lagunoy. Iyo po yan ang sa iyang kumbaga dahil po sa nag-asenso naman sinda ning pigsi-share niya po ang blessing sa ibang tao na ang sabi niya nga ni po ka iyan. Maski nagtatabang siya, gusto niya na dahil maaraman kung may pigtatabangan po siya ng tao, mas gusto niya dahil naaaraman na sa iya ahang hali ang tabang na iya. Kulang marian sa kuyang pagpasalamat sa iya ta. Kung baga dahil po siya nagpipili ng taong tabangan, basta po ang aram niya na pagkaya niyang magtabang, minatabang po talaga siya. Sana po maaraman manindo na siya po madali sa namandulukan, na siya po udukman sa buot ang pagtatabang. Kung kaya niya ang lalo na po sa mga pigsasabing ing mga nagtitirios na gustong makaeskwela sa makatapos pag-eskwela, pigtatabangan niya po yan. Ako nga po naka-experience ako na susaro kong aki, pigtabangan niya ko tang maging nurse. Siya po talaga gabos ang naggastos pati allowance po. Gabos po na gastos sa pag-eskwela ko ta sa nursing, all out po ang tabang niya sa pag-eskwela. Kaya sana po sa ibang tao po arog man kayan an sa iyang saan pagbisto sa iya po digdi sa Lagunoy. Maasahang kaibigan. Nagdarakula kaya kami digdi sa Lagunoy. Although younger siya sa kuya, pero very close ang mga families ni digdi. Kaya nahiling ko siyang nagdakula since elementary, matibayan siya magkanta. Yes, singer mi siya ka ito sa Lagunoy Central School. Contestant, si Bebot kaya, ano siya, itong madaling duluka, nararanis din sa mga tao. Lalo sa mga aki, arog yan si Bebot. Kumbaga, itong sharing lang ng mga ano, kung anong pwede mag-inibo digdi sa Lagunoy. Ngunyan na nagbalik siya digdi sa Lagunoy, halip siya ng US, nahiling niya ang first world. Pag-uli niya digdi, nahiling niya kung gurano kagayon sana ang Lagunoy. Kung gurano kagayon, kadakol ng mga resources ang Lagunoy na pwedeng i-develop. Na sayang kung dai mahanapan ng paagi baga na mapakinabangan, mapagayon lalo, arga yan. Kaya nahiling ko itong sa iyang passion para
gibuo na magayon ang mas magayon ang Lagunoy. Kaya garo ito bagang so exciting na mahilin na oy talaga baka itong itong pangaturugan kang lambang Lagunoy na maging mas livable ang banwaan mangyayari. Ang masasabi ko kung nasa saiyang pangaturugan na mapagayon ang mas ang Lagunoy, yaon ako para magsuporta, magpahiling ning the same excitement kung paano gigibo na mas magayon ang Lagunoy. At bilang isang huwarang ama, primero si Kuyan, si Bebot Bona, apod kay Enrique Samuya, Bebot sana ba ang pangalan niya, Rafael, ning amigo ko siya. Pag hinapot mo ako kaya, ang simbag ko tulos, amigo tulos ang lagi girumduman ko. Taaki pa kami, kindergarten, magkaklase na kami. Ang harong mi kaya, duman sa naharan ni kang Lagunoy Central School, ang harong manindain ning pikistaran ni Ngunya niya, on sa Puro, ang apod ka ining lugar ni Puro. Ngunyan, magkaklase kami, 6 years kami sa elementary school, ning ano yan, ning, pag nag-aagi siya pa minsan-minsan, maapod siya sa kuya, apod, kukuraho siya na mapaiskwalahan na kami. So, bilang ago, other than best friend ko siya, best provider siya. Ang pinaka maray na appreciate kong maray, ta anticipated niya na ang mga needs ko, pati mga akit ni. So, minsan, day ko pa nasasabi, yao na. So, in a way, thoughtful na maray. Kaya, magayon. Ang saru pa, magayon ta, pareho, barkada nga ni kami in a way, pareho kami ning mga interest. Ang pinaka-admire ko sa iya talaga, ang pagiging best provider niya. Iyo talaga iyan. Ta, mayo na akong pig-iisip. Pag, pirming, pag kaiba ko siya, day na ako namumroblema. Iyo ang pirming kong pigsasabi sa iya. Pati ang mga aki may nagdakula na sabi yun na mas marayaon si Papa. Ta, day na kami namumroblema. Kung transportation, fix niya na iyan, gabos. So, naasikaso ko ang mga aki, itong mga, ito pang mga saralit pa sinda, from baby hanggang, itong medyo dependent pa, physically. Ako bahala mag-arasikaso sa inda. Siya nagabos, transportation, sa inda, pagkakarakan. So, iyan appreciated kong maray. Sasabi ko sa iya, Pirmi, na, Pirmi ko sa naman hugup-hugup sa kapangadji, na mapamaray siya, biski ano man sa health, sa anong interest niya, takamarayan niya, kamarayan ko, pamilya mi, saka mga tao na nakapirilibot sa Muya. Yan si Bebot Miranya Bona. Saan man siya dalahin ng agos ng panahon, sinisigurado niya na siya'y hindi nakakalimot magbigay ng mga tulong at pag-asa sa mga taong lubos na nangangailangan nito. Ang pagsilbi sa nakararami ay tunay na dumadaloy sa kanyang kabutihang loob, patunay na isang mabuting ehemplo at leader para sa lahat.